Qaulu Syafi'i fihi anna nikaha nau'u riqqin fahiya raqiqatul lahu. Nyang keusimpulan ilée phon, nikah itu salah satu bagian dari perbudakan. Ha. Nikah bagian dari perbudakan. Fahiya raqiqatul lahu. Maka dianya istri, ya, itu budak bagi suami. Neutem? Han. Meunyoe han, neuwoe ju rumoh neutaleuek keu keudeh hai lé. Memang budak. Harus tahu budak. Soe peugah geutanyoe budak? Allah. Meunyoe peureulée tamong syeuruga, teurimong. Arti jih, banyak hal kepentingan-kepentingan suami yang geutanyoe harus lakukan, bukan kepentingan sendiri. Itu budak. Budak pekerja untuk orang lain. Ha, hai ureuëng laén pekerjaan tu tanyoe cit, jih laén lom. Lakoe lamiet peurumoh cit. Pakon wajéb mita nafakah nyan. Geukeureuja keudroe untuk peurumoh. Peurumoh lamiet lakoe. Beda-beda sisi. Ha. Pakon makna lamiet? Ureuëng keureuja, bekerja untuk orang lain. Ha. Fa 'alaiha ta'atu zauji mutlaqan fi kulli ma talaba minha fi nafsiha mimma la ma'siyata fi. Ya. Maka lazim atas istri, wajib ateueh peurumoh, taat suami mutlak tanpa syarat pada peue mantong yang dituntut oleh suami selama itu bukan maksiat dan selama bukan di luar kemampuan. Ha, buet nurut-nurut suami. Ha, uman jrah that. Memang masa sahabat Nabi na trok siba. Trok gadih jak tanyong. Ilong na ureuëng jak pinang-pinang tu. Nyan hana lôn tem-tem. Ya. Kiban ilée Rasulullah, peue hak istri, meubeurah teuh, kok brat beurah. Meukiban Rasulullah, bék lôn kawén keudeh. Brat-brat, akui brat, tetapi kawin itu kebaikan. Ha, ini perintah. Berat, tapi itu kebaikan untukmu. Huwa khairun. Nyang geupeugah, "Wa qad warada fi ta'zimi haqqi zauji 'alaiha akhbarun katsira." Ha, jai that hadis-hadis, dalil-dalil yang berbicara tentang hak suami di atas istri. Ha. Salah satu jih neukheun lé Rasulullah, "Ayyuma imra'atin matat wa zaujuha anhu radin dakhalat jannah." Siapa perempuan mati padahal suaminya ridha padanya, itu masuk syurga. Ha. Tenang hati suami. Nyang peugah tamong syurga. Ha, dan na cerita lom. Ha, kana rajulun qad kharaja ila safar. Jameun na sidroe ureuëng lakoe geujak meurantau. Meujanji keu peurumoh geuh, bak peurumoh geuh, hanjeuet treun-treun dari ateueh u yup. Meutingkat-tingkat rumoh. Dari tingkat ateueh, nyoe hanjeuet treun-treun u yup. U yup hanjeuet treun, kon teubiet, hanjeuet treun u yup. Ha. Sementara i yup ureuëng chik geuh, wa kana abuha fi safar. Ureuëng chik geuh i yup. Yah geuh idéh tingkat yub. Ha. Meusakét ureueng chik. Watèe sakét ureueng chik karena wasiet lakoe, jak tanyong bak Rasulullah. Jak kirém ureueng tanyong bak Rasulullah, peue lôn jeuet lôn treun u yub. Karena geupeugah lé suami hana jeuet treun. Ha. Maka geukheun, "Ati'i zaujak." Ikuti suamimu. Taat. Ka geupeugah lakoe, hana jeuet treun, bèk treun. Mayah sakét, hana jeuet cit. Nyang tanyoe pasti tajaweueb, "Yah teuh sakét hana jeuet treun." Ka kon nyan. Hai kuat peuteh kèe. Ya, cara jaweueb. Beuna neuka. Bro, ya. Masak, ya, bak masak lom. Masak. Yah teuh sakét, hana jeuet tatreun. Kôb jai alasan bak dia. Watèe peutimang kai brok nyan memang kôb jai cara. Ya kan? Masak kok lagèe nyan. Macam tu. Artinya na ileumèe pane meunan. Ha, ureueng peugah lé Nabi lagèe nyan, ka kheueh lagèe nyan. Famata, dudoe hana geutreun ka meuninggai. Fasta'marathu, maka tuntut perintah akannya. Ha. Faqala, "Ati'i zaujaki." Ha. Dia geukirém lé Rasulullah, lakèe hai jitanyong bak Rasulullah, jeuet treun lom. Nyoe ka meuninggai, bunoe sakét nyoe ka meuninggai. Peue jaweueb Rasulullah, "Ati'i zaujaki." Taat suamimu, peue peugah lakoe lé. Hana bi treun-treun kan, geuleunggoe geuh kan. Taat. Dudoe fadufina abuha. Dudoe ka geujak tanom geuh kubu. Ha. Lheueh tanom, fa arsala Rasulullah ilaiha bi khabariha. Yukhbiruha, "Innallaha qad ghafara li abiha, qad ghafara li abiha bi ta'atiha li zaujiha." Watèe tanom, dudoe neuutus lé Allah, hai jak siat bak ureueng inong jih. Inong jih jak siat jak peugah bahwa ureueng chik jih neupeuampon dosa lé Allah karena taat anaknya pada suaminya. Ureueng chik jih geupeuampon dosa jeuet ateueh syurga beureukat taat anak pada suami. Mah hana laba. Boh keupeue teuma taklik-klik meunyoe geuh nyan lam nuraka, hék teutaklik geuh nyan lam nuraka. Hai tajak bak geuh nyan tabi-tabi, tapi rhot lam nuraka. Kan gét rhot lam syurga geuh. Kan hadiah terbesar dari seorang anak, yaitu bisa menghadiahkan syurga pada orang tua. Pih lewat beureukat nyan. Ha. Nah, jadi peugah teuk, nyoe hadis lôn saboh teuk. Peugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha dakhalat jannata rabbiha." Ha, fa adafa ta'ata zauji ila mabanil Islam. Ureueng inong seumbahyang nyang limong, peutem puasa watèe buleuen puasa, geujaga fareuet, dan taat suami, masuk syurga. Man ini, seumbahyang kan rukun Islam, puasa rukun Islam. Jadi geupeusapat lam rukun Islam, taat suami. Ha. Nyan bah. إن الله وملائكته يصلون.